Ырӑ каҫ пултӑр. Тӳрӗ эфирта Чӑваш Ен. Студире Владимир Тимофеев. Акӑ мӗн ҫинчен пӗлтерӗпӗр ку кӑларӑмра. Строительсен рекорчӗ Шупашкарта ҫур ҫулта нумай хутлӑ ҫурт туса пӗтернӗ. 3 метр тарӑнӑш чавнӑ археологсем тӗп хулан авалхи историне тӗпчеҫҫӗ. Чӑваш музыкине никӗсленӗ виҫӗ юман республикӑра Федор Павлов, Степан Максимов тата Виктор Ходяшев юбилейӗсене хатӗрленеҫҫӗ. Чӑваш Енре уй-хир ӗҫӗсем вӗҫленеҫҫӗ. Вырма мӗнле пынине правительство канашлӑвӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Паянхи куна тыр-пулӑн 97 процентне пуҫтарнӑ. Ял хуҫалӑх министерствин кӑтартӑвӗпе хресчене тепӗр эрне вӑхӑт кирлӗ. Кӑҫал ҫумӑрлӑ ҫанталӑка пӑхмасӑр тухӑҫ ӑнса пулнӑ пӗлтӗрхипе танлаштарсан тӗш-тырӑ кашни гектартан икӗ, ҫӗрулми 30 центнер ытларах тухать. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов пӗлтернӗ тӑрӑх, 700 хуҫалӑхран 572-шӗнче вырма вӗҫленнӗ. Республикипе халӗ талӑкне вӑтамран 2000 гектар тирпейлеҫҫӗ. Уйсене пушатайманнисене ытти хуҫалӑх техникипе усӑ курма сӗнеҫҫӗ. Ларура ҫавӑн пекех ипотека кредичӗн шучӗ нумайланнине палӑртрӗҫ. Енчен те пирӗн республикӑра вӑл 33% йышӑнать пулсан, Атӑл тӑрӑхӗнчи округра 22 кӑна. Ҫакна ипотекӑн процент ставки пӗчӗкленнипе сӑлтавлаҫҫӗ. Чӑваш Енре вӑл халӗ ҫулталӑкне 10% ҫурӑпа танлашать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хваттер туянма ытларах кредит илни строительство тытӑмне аталанма пулӑшӗ терӗ. Енчен те ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫарма кӑҫал федераци бюджетӗнчен 5 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ пулсан, ҫитес ҫул кун пек укҫа пулмасть. Ҫавӑнпа ҫурт-йӗр туянакансене тӗрлӗ майпа хавхалантармалла, вӑл шутра ҫӑмӑллатнӑ ипотека кредичӗпе, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫармалли программӑпа тӗп хулара нумай хутлӑ икӗ пӳрт туса пӗтернӗ. Строительсем юлнӑ вак ӗҫсене вӗҫлесен хваттер уҫҫисене юпа уйӑхӗнче валеҫӗҫ. Тӗплӗнрех Леонид Петров корреспондент сюжетӗнче. Богдан Хмельницкий урамӗнчи пушӑ тӳрем вырӑнӗнче 9 хутлӑ, 5 подъездлӑ кирпӗч ҫурт ӳссе ларнӑ. Ку объектра строительство пуш уйӑхӗнче пуҫланнӑ. Хулара кун пек хӑвӑртлӑхпа нихӑҫан та ҫурт туман. Вӑхӑт сахал пулнӑран рабочисем 4 сменӑпа кану кунӗсемсӗр ӗҫленӗ. Пурӗ 95 ҫын тӑрӑшнӑ. Ҫуртра 198 хваттер, 181-шӗ 2, 18-шӗ 3 пӳлӗмлисем. Вӗсене Богдан Хмельницкий урамӗнчи ҫынсене ҫеҫ мар, хулан ытти кӗтесӗсенче пурӑнакансене те парӗҫ. Нина Смирнован, сӑмахран, Калинин районӗнчен куҫса килме тивӗ. Елизавета Вострикова та япалисене тахҫанах курупкасене пуҫтарса хуни ҫинчен пӗлтерчӗ. Ҫӗнӗ хваттер лаптӑкӗсем малтанхисенчен пысӑкрах пулсан та уйрӑмлӑха ҫынсем мар, хула хыснинчен саплаштарӗҫ. Куҫма ӗмӗтленекенсем строительсен ӗҫне асӑрхасах тӑраҫҫӗ, пулас хваттерӗсене тӑтӑшах кӗрсе тухаҫҫӗ. Тепӗр ҫурт Париж коммуни урамӗнче вырнаҫнӑ. Кунта 242 ҫемье валли хӑтлӑ кӗтес пулӗ. Картише тирпей-илем кӗртсе пӗтернипе пӗрех машинӑсем лартма парковка, ачасем валли вылямалли лаптӑк тунӑ. Ҫак ҫурта тӗп хулари ытти строительство объекчӗсемпе танлаштарсассӑн чи юлашкинчен хӑпартма пуҫланӑ. Апла пулин те хӑвӑрах куратӑр, хваттерсем хӑйсен пӗрремӗш хуҫисене йышӑнма хатӗр. Ҫакӑн валли шыв, ӑшӑ тата ҫутӑ пӗтӗмпех пур. Ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫармалли программӑн 4-мӗш тапхӑрӗнче тӗп хулара тата Шупашкар районӗнче нумай хваттерлӗ ултӑ ҫурт хӑпартнӑ. Ҫапла пурӗ 970 ҫемье пурӑнмалли майсене лайӑхлатӗ. Программа ытти район-хулара та ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Канаш, Комсомольски, Куславкка, Ҫӗмӗрле, Етӗрне районӗсенче юхӑннӑ ҫуртсенче пурӑнакансем валли 259 хваттер хатӗрленӗ. Вӗсем уҫӑсене ҫитес уйӑхра илмелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вадим Владимиров. Археологсем Шупашкар пуҫланса кайнӑ вырӑна тупнӑ. Константин Иванов ячӗллӗ скверта хула Кремлӗ йӗри-тавра тытнӑ хӳмен пайне чавса кӑларнӑ. Халӗ унта строительсемпе ӑсчахсем ҫумма-ҫумӑн тӑрӑшаҫҫӗ. Скверӑн пӗр пайӗнче реконструкци пырать, тепринче археологсем авалхи япаласене шыраҫҫӗ. Вӗсен кӗске вӑхӑтра Шупашкар вӑрттӑнлӑхӗсене тӗпчесе пӗлмелле. Виҫҫӗмӗш эрне Константин Иванов ячӗллӗ скверта археологи тӗпчевӗсем пыраҫҫӗ. Унта Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтӗнчи специалистсемпе педагогика университечӗн студенчӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Авалхи хула вырӑнне вӗсем 3 метр тарӑнӑш чавнӑ. Кунта археологсем 16-мӗш, 17-мӗш ӗмӗрти йӑла хатӗрӗсемсӗр пуҫне чиркӳ ҫыннисен кельйисене тата Одигитри Турӑ Амӑшӗн турӑшне тупнӑ. Эпир тупрӑмӑр Шупашкар Кремлӗн ровне, вӑл чавнӑ вырӑн. Ку пӗрремӗш япала ҫак крепоҫпе ҫыхӑннӑ япаласенчен пӗрремӗшӗ пулчӗ. Иккӗмӗшӗ, собор вырӑнӗнче эпир малалла соборӑн юлашкисене тӗпчетпӗр. Кунта урай, соборӑн стенисене тӗпчерӗмӗр. Тата Константин Иванов палӑкӗ умӗнче реконструкци вырӑнӗнче эпир икӗ-виҫӗ кил вырӑнне тупрӑмӑр. Япаласем пирӗн тӗрлӗ вӑхӑтпа ҫыхӑннӑ. 16-мӗш ӗмӗртен пуҫласа 20-мӗш ӗмӗр таранах. Ну, кунта каламалла пулать ӗнтӗ, чӳлмек катӑкӗсем нумай, выльӑх-чӗрлӗх шӑмми, кантӑк, посуда тата каламалла вот ҫак изразецсем, пӗр кувшин тупрӑмӑр, кувшин, авалхи 17-мӗш, 18-мӗш ӗмӗрӗнчи кувшин тата ытти япаласем, тимӗртен тунӑ пӑтасем, хитрелетнӗ япаласем тата ытти япаласем, вӗсене пӗтӗмпех тӗпчемелле. Ҫак вырӑнта 16-мӗш ӗмӗртен пуҫласа хӗрарӑмсен Николаевски монастырӗ пулнӑ. Халӑхра ӑна Никольски тенӗ. 1936-мӗш ҫулта чиркӗве ишӗлтернӗ. Кирпӗчӗсемпе ҫурт тума усӑ курнӑ. Монастыртен халӗ кирпӗч урайӗн пайӗ ҫеҫ юлнӑ. Археологсене строительсем васкатаҫҫӗ. Вӗсене паркра реконструкци тума федераци хыснинчен укҫа уйӑрнӑ. Историксене ӗҫе вӑхӑтра пӗтерме студентсем пулӑшаҫҫӗ. Эпир кунта кивӗ хулана чаватпӑр. Кунта ҫынсем 4 ӗмӗр каялла пурӑннӑ. Эпир кунта чӳлмексем тупрӑмӑр, изразецсем тупрӑмӑр. Тата тепӗр пӗр-ик кун кӑна кунта ӗҫлетпӗр. Мӗншӗн тесен пире строительсем кунтан хӑвалаҫҫӗ ӗнтӗ уже. Мӗншӗн тесен вӗсен кунта строить тумалла, реставраци тумалла. Килӗшӳ тӑрӑх строительсен сквера чӳк уйӑхӗн 30-мӗшӗччен юсаса пӗтермелле. Вӗсен шутлӑ кунсем юлнӑ. Археологсем вара чӑрмантараҫҫӗ пулса тухать. Енчен те ученӑйсем пӗлтерӗшлӗ япаласем тупсан, вӗсене ку вырӑна тӗпчеме тата темиҫе кун пама шантараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Мария Никифорова, Павел Ритков. Шупашкар хула администрацийӗнче ҫуртсене хутса ӑшӑтмалли тапхӑра пуҫласси ҫинчен калакан документ хатӗрлеҫҫӗ. Ҫак эрнере шкулсемпе ача сачӗсене, больницӑсене, кайран вара нумай хваттӑллӑ ҫуртсене те ӑшӑ пама тытӑнмалла. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков палӑртнӑ тӑрӑх, ҫанталӑк сивӗтнине кура ҫуртсене хутса ӑшӑтмалли тапхӑра ҫак уйӑхӑн 27-мӗш, 28-мӗшӗнче пуҫламалла. Ҫул-йӗр строителӗсен те ӗҫе хӑвӑртлатмалла, мӗн палӑртнине юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен туса пӗтермелле. Паянхи куна 27 лаптӑкран 23-шне йышӑннӑ. Ҫакӑнпа пӗрле Шупашкарта ҫитес ҫулхи юсав планне хатӗрлеҫҫӗ. Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем федераци программипе 2018-мӗш ҫулта тӗп хулана 800 миллион тенкӗ уйӑрмалла. Унпа 35 урама йӗркене кӗртес тӗллевлӗ. Халӗ ҫанталӑк ҫинчен, ун хыҫҫӑн эсир Израильти хирург Шупашкарта мӗнле операци тунине пӗлӗр. Ҫавӑн пекех чӑвашсен профессиллӗ музыкине никӗслекенсем пирки каласа кӑтартӑпӑр. Пирӗнпех пулӑр. Хлеб всему голова, и печь его надо с умом, умеючи. Подружить чистейшую артезианскую воду с мукой из отборного зерна. Замесить тесто от души с любовью да вниманием. Вот тогда можно и в печь хлебушек. Чтобы пропекся до ароматной корочки. Чтоб потом знатоки ели да нахваливали. Петровский. На страже качества. Пирӗн килес ҫанталӑк ҫинчен студире Александр Осипов, программӑн генеральнӑй партнерӗ Петровский ҫӑкӑр. Авӑн уйӑхӗн 26-мӗшӗнче республикӑра кӑнтӑрла ӑмӑр ҫанталӑк, Етӗрнепе Ҫӗмӗрлере, Патӑрьелӗнче кӑштах ҫумӑр ҫӑвать. Ҫил ҫурҫӗрпе ҫурҫӗр хӗвелтухӑҫ енчен ҫеккунтра 5-6 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Чӑваш Енре 7-8 градус ӑшӑ, Шупашкарта 8. Атмосфера пусӑмӗ хӑпарать, 766 миллиметр, сывлӑшри нӳрӗк 68% таран. Алла лекнӗ апат хырӑмра та пулӗ тенӗ ӗлӗкхи ҫын. Ҫанталӑка сӑнасах тӑрӑр, чипер ҫӳрӗр! Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Шупашкарта Израильти Хадас медицина центрӗнчи ача-пӑча хирургӗ Вадим Капуллер пулса курчӗ. Вӑл республикӑри ача-пӑча больницин тӗп врачӗпе Анатолий Павловпа темиҫе операци турӗ. Кунта васкавлӑ пулӑшу кирлӗ пепкесене сиплеҫҫӗ. Нумай пулмасть ҫуралнӑ ачан вар-хырӑмӗ ӗҫлемест, унӑн пурнӑҫне операци кӑна ҫӑлса хӑвармать. Вадим Капуллерпа чӑваш тухтӑрсем икӗ кунра темиҫе пӗчӗк пациента пулӑшнӑ. Израиль хирургӗпе Анатолий Павлов медицина съездӗнче паллашнӑ, Шупашкара йыхравланӑ. Вадим Капуллер палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Енре ача-пӑча хирургийӗ лайӑх аталаннӑ. Кунта ӑста специалистсем тӑрӑшаҫҫӗ, вӗсенчен вӗренмелли нумай. Израильти медицина центрӗнче вара ытларах шыҫӑ чирне сиплеҫҫӗ. Чикӗ леш енчи ӗҫтешӗсен опычӗпе малашне чӑваш тухтӑрӗсем те паллашас кӑмӑллӑ. Чӑваш Ен музыки «Тӑванлӑх сӑпки» ятпа Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусство институтӗнче вӗренӳ форумӗ иртрӗ. Илемлӗ уявра вӗрентекенсемпе Александр Осипов корреспондент тӗл пулчӗ. Вӗренӳпе ҫыхӑннӑ уявсемпе пухусем ирттересси институтра тахҫанах ырӑ йӑла пулса тӑнӑ. Хальхинче музыкӑпа кӑсӑкланакансем кунта тӗрлӗ ҫӗртен пухӑннӑ, Шупашкартан кӑна мар, республика районӗсенчен те. Форума Светлана Макарова музыковед уҫрӗ. Кӑҫал республикӑра виҫӗ чаплӑ композитор юбилейӗсене уявлаҫҫӗ. Федор Павловпа Степан Максимов чӑвашсен профессиллӗ музыкине пуҫарса яраканӗсем ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнине тата Раҫҫейӗпе паллӑ композитор Виктор Ходяшев 100 ҫул тултарнине. Институтри форум та вӗсен ячӗпе иртрӗ. Шупашкарти юристсен классика муниципалитет капелли Надежда Гайбуровӑпа Валентина Архипова пианистсем, культура институчӗпе университетӑн пӗрлештернӗ хорӗ, вокал класӗнче вӗренекен студентсем асӑннӑ композиторсен юррисемпе хайлавӗсене янратрӗҫ. Тухса калаҫакансем чӑваш музыкипе ун чаплӑ авторӗсем ҫинчен сӑмах пуҫарчӗҫ. Нумайӑшӗ тӑван кӗвӗ пӗлӗвне халӑхра ытларах сарас енӗпе ҫӗнӗ мелсем тупмаллине палӑртрӗҫ. Культура министрӗн ҫумӗ Вячеслав Оринов Федор Павлов пьесисене лартнӑ мелсем пирки калаҫрӗ. Тахҫан вӑл хӑй те ялтах спектакльте Ҫтаппан сӑнарне калӑпланӑ. Вокал кафедрин профессорӗ Алевтина Зинкина хӑйсем пуҫарса янӑ «Шуҫӑм» конкурс мӗнлерех вӑй илсе пыни ҫинчен пӗлтерчӗ. Юристсемпе пианистсен, халӑх инструменчӗсемпе калакансен тупӑшӑвӗ республикӑмӑрта аталансах пырать. Кӑҫал ӑна институт сцени ҫинче тӑваттӑмӗш хут ирттереҫҫӗ. Форум йӗркинче тӗрлӗ уявпа вӗренӳсене, тӗлпулусене Шупашкарта кӑна мар, Канашпа Вӑрнарта, Улатӑрта ирттерме палӑртнӑ терӗ вӑл. Чӑваш культурине, искусствине хавхалантарса ярать. Вӑл ачасене вӗрентет. Пӗчӗкрен вӑл пирӗн форум музыкально-образовательный ятлӑ. Эпир пӗтӗм ачасене ҫапла хамӑр пата чӗнсе, хамӑр вӗсем патне ҫӳресе вот ҫапла тӑватпӑр, мӗн вӗрентетпӗр. И пирӗн мӗнле пирӗн туйӑм эпир тумасан кам тумалла тетпӗр. Степан Максимовпа Федор Павлов чӑвашсен чи паллӑ фольклорисчӗсем. Вӗсем пухса ҫырса хӑварнӑ юрӑсене музыка училищин фольклор уйрӑмӗнче вӗренекен студентсем шӑрантарчӗҫ. Михаил Кондратьев музыка тӗпчевҫи пысӑк доклад турӗ. Хӑйӗн сӑмахӗнче пухӑннисене вӗсен шутӗнче студентсемпе шкул ачисем сахал мар, чӑваш ӳнерӗпе культурин тасалӑхне, тӗрӗслӗхне тытса пыма чӗнсе каларӗ. Тӗнче ӳнерӗнчи ҫитӗнӳсем пирӗн пысӑках мар, хамӑр пуянлӑхпа мухтанмастпӑр эпир. Шел пулин те, пирӗн хушӑра туманнине тунӑ, ҫуккине пур тесе калакансем тупӑнсах пыраҫҫӗ, терӗ искусствоведени докторӗ Михаил Кондратьев. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осипов, Никита Углев. Канмалли кунсем тӗрлӗ ӑмӑртупа пуян пулнӑ. Шупашкарта ӗҫлекенсен Раҫҫейри спартакиади, ҫавӑн пекех дзюдо енӗпе 18 ҫул тултарман ҫамрӑксем хушшинче Атӑл тӑрӑхӗнче округра мала тухассишӗн тупӑшусем иртнӗ. Турнирсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫитсе курнӑ. Округри чи вӑйлӑ дзюдоистсем Чӑваш патшалӑх университечӗн спортзалӗнче кӗрешнӗ. Ӑмӑртӑва 14 регионтан 469 хӗрпе каччӑ хутшӑннӑ. Чӑваш Республикин чысне 27 спортсмен хӳтӗленӗ, пӗтӗмпе медальсен 17 пуххине выляттарнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсем ҫавӑн пекех Раҫҫей шайӗнчи турнира хутшӑнма ирӗк ҫӗнсе илнӗ. Вӑл Крым Республикинче чӳк уйӑхӗнче пулӗ. Ҫакӑнпа кӑларма вӗҫлетпӗр. Тавах пирӗнпе пӗрле пулнишӗн. Эфирта тӗл пуличчен.